Di Nararaga, memulai kaulinan tradisional barudak di Kabupaten Cianjur, di Wanuken karena sejumlah kaulinan tradisional, anu jadi kecapangan zaman bahela. Di teratas ke pemerintah desa, di eta tempat, eta kegiatan berudaknya dipiharap mampu nyinglar berudak tina kebiasaan nyogem jeng gadget. Tak kawas gitu kegiatan barudak di desa Sukamana, kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, Wanci, Sore. barudak tembong galungbira kamu mulai kaulinan tradisional Nikiwari ge orangrang langka kapanggi upamanawae di alajarna bewaditra tawa alat musik tradisional Celmpung jeng karrinding anudina nasnasna ge kurang di piwanoku barudak ditik itu dia tet tempat anu rancngna bakal dijen agrowisata Teku barudak dipakai Arullin congklak jeng sappinrong conklak yang fungsi jadi kacapangan balaria utama baruudak di Mang Pirang wewengkon di Indonesia najan ngaana beda-beda. Makeai papan kayi atau plastik, serta siki congklak anugesana mengerupa kemuk atau hanjere. Diullin kenana kuduaan, padkana pal-balo bangumpul keun Siki conklak. Arisa Pintrong menrupa kaulinan loncat di naareet anuges diuntun. Carana tali karet dua tungtung nah dicekal kuduan Tuun diayunkan tepi kamuuir anu Ulina asuka jero pun karet Lianti ngalatih ke perigilan barudah enta program kamu mulai kaulinan tradisional Andri Landih ngambawurte selaku tareeka pihak desa pique nyinglarken baraktina kebiasaan main game online jenggadget jadi lagi ngapain de lagi main gak trik, gak trik. ini ada sebelumnya udah tahu nggak permainan ini nggak. Nggak. Belum. Tapi sekarang tahu. Tau, tahu. Sekarang Selain main gatrik, permainan apa lagi, Dek? Permainan raya rayon oh, Terus tinggi, kelereng. Dan Senang enggak? Senang, senang. Ini lagi main apa, Dek, dari tadi nih? Lagi bermain baik. Apa aja? Lagi bola. raya Rayo-rayo. Permainan loncat tinggi. A ini sebelumnya udah tahu tahu baru pertama kali main Re pisan Keulinan tradisional TU pemenabai ayaah oraai Orian pepe rapet jengkol jeng sajaban Orai Orian kaulinan di pasepku ketetembangan turbis bisa ngaupke barudak proba Du urang budak pe cepeg- cepeg lengen dikalhurkan jadi siga gapura barudak karena sejan nganntahi lalupanganga leor badis ori bari tetembangan ngaliwatan karena gapura barudak nudu antea. Ari perpet jengkol di ullin granana bisa kutilwan sukur ditapelken sama bittis tapi disambungkan jeng nu sejen tuli engke-nggkean nak kayakan Pak tukang tukang kit tehbarritambangan kekompakan gerak jadi modal utama sangangkanela labu Emang ini rutin Pak ya rutin kita laksanaakan di hari ini saya sore. Tujuannya, tujuannya sudah, sendiri gimana? Tujuannya selain memperkenalkan uh, ala permainan tradisional khususnya di Jawa Barat, dan juga tujuan dari kegiatan ini juga mengisi waktu luang anak-anak desa uh, untuk bermain uh, permainan tradisional, sehingga mereka tidak tergantung terhadap gadget. Tangtuna Mata Kresap baru ada kaulinan tradisional. rakonan saban air pekan eta tempat anu diwangun khususku pemerintah Des desa setempate te, jadi tempat kaulinan barudak baru ngaummulale seni budaya tradisional utama kaulinan Anu Kiwari Ges Arang Kapanggi Eri Setiawan Bandung TV.